and a season for every activity under the heaven. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in a human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. Mikumo ithumwui vang atam hi khikhala kaji hapmakatā, pakhangapa atamla kasā thāi, khananglāk kahai atamla thāi, kha saikora shokda khalei hi Varivarāwui khangarān, mathā khangarān chi khaleiwui vangna da ithum khuiya. Rāzang kahaiya shitkasanga mi kachivali, longnao, Tangkhul Naga Long kala Tangkhulwui long kachivawui mathun eina ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Aja ithumwui leikashiya amei Honpam Chithung Kumramwui einana, awui khararchan ithum aya chonthangwui eina shāda ithum hi longnaobing zangserlaga ngararda khalei hiwui lungli, aja zimiksho hi rāshunga, kala Kamjong hili leida khaleiya Pungpha Khullenwui awunga amei kharar, kala longwui hili leida khaleiya kathānabing, churches wui pastors bing, Kumramwui awunga zang, kala Baptist Church wui pastor zanglaga, katonga hithāda ithum lumlāk eina, shirting eina samkaphang kaji hi kachangkhat Varivarāna ningyāng khaunga atamna kaji shānkhuiya. Aja reception program hithāda zatvāra. Apam, Kamjong Public Ground, reception program of late Mr. Honpam Chithung of Kumram Village, date 18 February 2024. Thanmi Ramreishan Keishing, President TKS ina sāmida lei. Haokaphok laali ithum KKL number 507 hi sāngarumra. Haokaphok seihā hi ithumwui leikashiya khayāshikni amei kharar Pungpha Khullenwui amei khararna sāmira, amei hobing. Chiwui thili ithum atam mazangluila kashu tui hi mathang mathang tāura. Khareli Eastern Kuki Chief Association, kakhaneli President Raizan Long, kakathumali Chairman Tangkhul Naga Zingsho Longphang, khamatheli President Tangkhul Shanao Long, chiwui thili handing over hi Tangkhul Naga Long wui eina singkāmira, chiwui thili changli shimkhurwui eina atam khuimilu, chiwui thili closing hymn, closing prayer, Pastor UBC Kamjong na sāmira. Arui ithum yarui saikorana nganingkalaga KKL number 507 hi sāngarumsa, chithi changhailaga ithumwui amei kharar, amei hobingna haokaphok seihā sāmira. Ma, 507, ya, SB na thanmira. Ngalei khamathā akha lei, shitkasang eina ithum theira. Ishāvāna ithumli ngarai. Ishāvāna ithumli ngarai. Chili pamkhavai ngarānda lei. Chili pamkhavai ngarānda lei. Theilākra thangkhali, kazingram khamathā apamli. Theilākra thangkhali, kazingram khamathā apamli. Vareshina ngalei chili. Vareshibingna ngalei chili. Sokhamibingwui laala sāra. Sokhamibingwui laala sāra. Manglā hi makhanangluimara. Manglā hi makhanangluimara. Sokhami samphangda ngasāmra. Sokhami samphangda ngasāmra. Theilākra thangkhali, kazingram khamathā apamli. Theilākra thangkhali, kazingram khamathā apamli. Ithumli sokhami ameili. Ithumli sokhami ameili. Masot chikat michingrali. Masot kachigat chingratli. Shamei chishili phammida. Shamei chishili phammida. Ithumli ngatangkhuimihaira. Ithumli ngatangkhuimihaira. Theilākra thangkhali, kazingram khamathā apamli. Theilākra thangkhali, kazingram khamathā apamli. Khanganing eina ithum katonga seihā sāsa. Kathara Varivara, nawui mingli ningkashila masotda khayāla arui atam pung hili midalei. Khikhalajila ithum Tangkhul luiramli leidalei, longnaobingna makhoklaga, aja amei Honpam Chithungwui kathingum, ithumwui apam ngalei hili, athumwui sākhami manga eina samphanghaira, ungzanghaira, chivang ningshihaira. Kala chithāda sāda program reception khuikākida leidalei. Alung hili ithum ngachaili na rāzangmida, Varivara nana rāhaophokmida, kakup eina tangda nana rāthanmida chingri haingasakmilu kaji hi rimeikapta ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui pāngli horsangda seihā kasāna. Amen. Shere. Ara kashu tui ithum nganāngarumra, khareli Eastern Kuki Chief Association wui eina nganāra, kakhaneli President Raizan Long. Now I call upon the President of Eastern Kuki Chief Association for short speech. President, ꯑꯩ Vice President ꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ President ꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ Today, it is very unfortunate that one of our men has lost his life across the border. ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯔꯥꯏꯖꯟ ꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chief Association ꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ stage ꯌꯧꯕꯅꯤꯅ꯫ And then ꯃꯥꯁꯤ across the border ꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ Yes, we all know that since late or first part of October 2023, ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ, ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ even those people from Burma, civilians, ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ Indian side ꯇ shelter ꯂꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Raizan Trade Association ꯒ ꯔꯥꯏꯖꯟ ꯂꯣꯡꯒ EKC ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯁꯤ Chief Association ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Then ꯉꯁꯤꯒꯤ incident ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ And then also through some social media. And ꯃꯥ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡ DC ꯐꯥꯎ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ Incident ꯑꯁꯤ very unfortunate, yes, we all know, but ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, social media ꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯦ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥ leader ꯂꯩꯕꯅꯣ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅꯣ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯏꯖꯟ ꯂꯣꯡ ꯂꯩꯔꯦ, then next Eastern Naga Tangkhul ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯒ EKC ꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ issue ꯁꯤ handle ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ pressure ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯨꯡꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯤꯛꯁꯤꯡ, EKC ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯒ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ICꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯈꯪꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯈꯨꯟ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯨꯡꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ, my humble request is on behalf of the Kuki Chief Association, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯔꯃꯥ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ those people from India side ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, across the borderꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯅꯪꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯦꯚꯣꯏꯗ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ And then ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯡꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅꯉꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ I once again thanks them. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯚꯤꯂꯤꯌꯟ ꯁꯦ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯒꯤ, ꯏꯁꯄꯦꯁꯦꯜꯂꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯁꯥꯏꯠꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯕꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ I really appreciate them. ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ it may happen, it may not happen ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ any problem, any issue ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯏꯁꯇꯔꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ In the meantime, even though it was a very unfortunate incident, we lost our friend, our dear ones, but it is a sign of unity between the two communities. ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ, ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯦ, ꯑꯟꯗꯔꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯤ, if anything happen in future, ꯀꯔꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯍꯣꯔꯥꯏꯖꯟ ꯂꯣꯡꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ EKCꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡ, ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯅꯁꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯗꯜꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯁꯦ, ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯝꯗꯁꯨ we may have some shortcomings. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ EKCSꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ February last part, last week of Januaryꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠꯁꯨ ꯐꯥꯔꯁ ꯇꯥꯏꯝꯁꯨ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ Then especially today, I really thanks the Kamjong, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ CSOꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, even headman ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯌꯥꯝꯅ appreciate ꯇꯧꯏ꯫ In the meantime, those people coming from all the way from Ukhrul, Tangkhul Naga Long ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, and then another Long organization ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ, appreciate ꯇꯧꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ initiativeꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ maximum effort ꯄꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ shortcoming ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ EKCꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ Thank you. Sorry. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ EKCꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ traditional shawl ꯑꯃ present ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ president, EKC presidentꯅ ꯄꯤꯖꯁꯅꯨ꯫ Ara atam hi Vice President Raizan Long bingna atam khuipi. Rimeikapta ithum kasā Akhava Vareli khayākshi midalei. Kakhane sāda ithum hi leida khaleiya amei Honpamwui, awui kathing kala awui family, naongarā preiva saikorali khayākshi midalei. Ithumwui longnaowui kathānabing, Tangkhul alungli CSOs katongawui kathānabing, kashurabing, rāzangkahai saikora, kala aja hili ithumli sharuk khuimida khalei EKCA wui eina rāda khalei athumlila rimeikapta khayākashi hi midalei. Hithāda sāda President hi phasā maringphāthuda hila ina khanganing sāna. Yaruina otherwise masāmarada phaninga. Kha hili tui kachungkhala hāngpaila maleimana. Kachipava achonthang longnaobingna makhoklaga, kashi kaphā katonga hi manatlaga, miwui ram, miwui country li kashot, otshot sāhaokida, ithumnala longnaobing ngasanlaga phamnalaga, athumna awui dead body eina tangda hili khungkhami vang kachungkha ningshi kaji hāngngaiya. Kala khanangda khaleiya shimkhurbing, apreiva anaongarā, chinaongarābing, kala kha nathumbinglila Varivarana nathumwui chāra mikmida, ana console sāmiranu. Hithāda aja awui kathing-ungnao eina tangda khukhung hina shimkhurwui kachot kachāng, wukkhanang chingri kahai hi ngasāranu kaji hi ina shimeikapta hi hānglaga tanghaowa, ningshire. Ara atam hi Tangkhul Naga Zingsho Longphang Chairman. Rimeithuida headquarter hiwui awunga, shiyan chikan mayonmida khaleiya awungali iwui khayākshi midalei. Kala shokda khaleiya incident, otshot hiwui vang eina, aya achonthangwui eina ithum longnao katongali spearhead sāmilaga thanzatmida khaleiya, arui hili ithumli rāngarumda khaleiya Tangkhul Naga Longwui Vice President, kala awui phungvabing, Tangkhulwui CSO Apex Organization, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Saklong, Mayar Ngalā Long, kala Wungnao Long, kala hiwui area hili operate sāda khaleiya ishi Raizan Long, Katamnao Longbing, hili rāngarumda khaleiya yarui nathum saikorali, nathum saikorana hithāda cooperate sālaga, otshot chiwui vang ithum katongana sharuk khuilaga phungrumda lei kaji hi shānkhuida, nathum saikorali ningshi kaji Longphang Chairman akha sāda hāngngaida lei. Arui arui ithum Manipurwui situation chakshilāk kahai atam hitharan, Meitei eina Khongjaiwui communal clash panglāk eina leida khalei hiwui alungli, ithum Nagava neutrality maintain sālaga leida khalei atam hitharan, both side wui eina mistake identity li blame sālaga, hivaknala, hivaknala, ithum Naganaobing hili, Manipur Nagasnaobing hili, khikhikha makhanei ning shokchingda khalei hina, ithumla, ithum saikorala rai chili mazangmanei chilala, now and then ithumli ning khariklaga, situation hi kathāda rāshokni khala da saklāk eina leida khalei atam hitharan, ithumwui leikashiya amei Honpam hi hithāda kachi kashā rāshok haowa, kala kali vāhao, kali leikhala, angunla matheimanei, khipāna sāthat haokhala, kathāda rāshok haikhala da matheithu aja kaji atam hitharan, ithum katongawui ningli ning kharikta, hiva kathāda rāshok haokani khala kajiwui malung kachāng china, ithum CSO bingla pamphup machithuda, Tangkhul Naga Longna spearhead sālaga, kashok kazang teomeikha survey kasā eina ngasoda, awui kathi-ungun chi kali kathāda leikhala da ithumna phāshang phāta sālaga, mai detail report ithumwui pāngli maleirarthura, ithumva kachikathā government wui well set up wui intelligence kathāla maningmanei, investigation expert team la maningmanei, ithum ins and out detail ithum akhala matheithura. Kha sāsālala, ithum shim miyurva thihaiakha kathi angun chiya, mei eina thot katā miyurla maningmanei, tara eina kachikhei miyurla maningmanei. Kha Vareli shitkasanga miyurna jihaoda, ithumwuiva kathi kasār kashok thei tharan, khayākalāk eina Varivarali khorumda burial activities hi ithumli practice sāhaokida, kali kali thikhala, khiwuivang otshot eina thikhala kaji ithum maphāmanāra sālala, at least amei Honpamwui kathi angun chi kali leikhala da ithumna hili ngathingshang ngathingtāda zang zava sālaga, ot sāra kahai hili saikorana cooperate sālaga aja rāshungda ithum mei khangachāwui awui phasā ngum eina masamphangra thusai chilala, ithum hili awui mortal remains teomeikha hili kunghaira. Ithum CSO wui level eina kala iwui zingshowui level eina yarui saikorali ningshi haira kho kaji hāngngaiya. Iwui next step i matheivāra thura. Kha awui angun aja, Tangkhul Naga Longna spearhead sālaga ithum hili apam hili ungshungda, kala hili area hili operate sāda khalei ishi EKC wui kangpu katongana katommida, athumwui khangachon zangda apam hili rāshungda thanung khami samkaphangna. Hi eina ngasoda ithum hili shimkhur hili chishinmi khavaiwui program da, reception program da, ngarānda khalei hili saikorana ngalangzarda i cooperate sāmi kahaina. Ithum rārāda khalei atambing saikorala ningshirmeida kaphā achei area eina ithum okthuirumpai khavai. Ina hiwui area li leida khalei chakti katongali i hithāda appeal sāngaiya. Ichichāwui status theilaga peaceful coexistence wui vang mathālāk eina ithum ringrum khavai. Mi saikorana, chakti saikorana, wungtokli kazat kakar, ot ngarut, tui matui katongali chi maintain sālaga ithumwui apam hi chingri kahai apam sāngasaklāksa kaji i shilāk eina chi kahāng eina khangsam sāhaoga. Ningshi haira saikorali. President Tangkhul Shanao Long. Leishiya, ithumwui eina kānthui kahaiya Leithonpam Chithungli, Tangkhul Shanao Longwui mathun eina kala iwui mathun eina khayākashi phongshokda lei. Leikashiya kala khayāshi khangayi kazip kahaiya nathumbing saikorali Varewui mingli khayākashila phongshokluishitda lei. Matailāk eina aja khanangda sifuda khaleiya preiva, naongarā kala shimkhurbing, nathumlila Tangkhul Shanao Longwui concern kala ithumwui phaningkhami ngarumkhami lei kajipa hila phongshokluishitngai. Humanity kaji hi iram tui eina khi hāngni khala matheimana kha, humanity will lose its purpose if you do not respect the voice of the woman kaji hina hāngngai. Aya achonthangwui eina ithumna zatkharā hili amei Honpamwui preiva kala awui naongarā, Shanao Longwui member akha sāda, ithum shanaowui malung kharing kala naongarāwui malung kachāng ithum phaptāmishapa. Chiwui vang eina ithumna hi ngathing shokphungra da hithāda longna machuklaga kazat hili ngarumda journey khui. Nathumna Bible lila thei, Jishuli shaokazat tharan avana kayākha malung ringda shurzat. Kala awui kathi ngun samphang khare chila shanao maningla, aruila ngaraichāya. Shanaowui concern kaji hili khayā mashimiakha mikumo kajiwui kakhalat hi purpose shimānhaora kajina. Ithumna hithāda ngathing kazatwui lungli Eastern Kuki Chief Association lila ithumwui kaphaning sāmi khavai kaji hili ithum panglāk eina kahāngla leihaira. Ni azu ngasak kahaila. Kha shanaobingva mangasāmkhuimana. Ithumwui ningkachāng kala naongarā, gaharngarā, pipup maphap pupranglaga, kashak kazā mazārangakha shanao mangasāmmana. Chiwui malung kharing chi nathum phaptāmida, aja hikathā ngahānkākhuiva ningshi changkhatei. Aruiwui situation hili Mai ithumli aying kachungkha eina border mamakānpaimara kajila leidalei. Border mamakānalu kajila leidalei. Hi khipāna semkhuikhala kajina. Ithumna semkakhui maningmala. Khiwuivang eina ithum border mamakānsi do, iva makānra. Makānngaiya. Maramva, ithumwui mi chinaongarā kaikha chivak leidalei. Chivak kaikha leidalei. Hi khipāna shokngasakda khalei ithumnala. Ithum khalatta khongnai ngarokda khalei hi. Nathumwui milila, ithumwui milila. Ithumda leishi kharā machatsei jiakha, ithum makānngaroklaga okthui phalungra kaji hi. Iva ajala hāngdalei, hiwuivangla ithum zatphura. Ina shimkhurli hāngngaiya, ithum thāda ajawui journey hili khangasomang maningla, kalikhada shimkhurna zatvāki kajili longnaowui darkar kasā, shanao longwui khangachon ningchāng sākha ithum nganingchingra kaji hiwui ningkhalum kahai milu. Kala aja yaruina hithāda ithumna nathumwui kachot phaninglaga, kala ithum mikumo akha sāda shakei shimān sālala phākachanglaga, ithumwui ngasotnao akha hithāda maphākhuilākla shimān kahai hili ithum kasaiga mathāpaimana kaji hi khuikhami hi eina, ithumwui ningkachāng kayākha maungkashung leisālala, yaruina hithāda cooperation extend sākahai hiwui ningkhalum eina, shimkhurwui malung kachāng chila ngasāmkhuida, amei Honpamwui manglā chingri eina Varewuili haimihaosa kajipa chi hānglaga kachang haoga. Shimkhurlila avāva sāmichingda khalei ithumwui Vare china yurmichingranu, naongarālila. Ithumna thāda kashā samphanga, ithumwui leikashiya kānthui kahai kaji hiva, ithumna katheiya kazingrao samphangkakhuina da hānghaiya. Chieina ithumwui phasā hi ngapākai sālala, yangmichingki kajiya kazingrao ngarumsangkhami, shimkhurli ngarumsangkhami ngasāranu kaji hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Ara handing over wui vang Tangkhul Naga Longna atam khuimira, Tangkhul Naga Longwui Vice President RS Jolison li atam midalei. Late amei Honpamwui mortal remains reception li rāzang kahaiya kathāna kasura makhaila katongali iwui kala Tangkhul Naga Longwui khayākashi midalei. Ina hithāda hāngngai, we cannot choose our neighbors. Hithāda hāngngai. Khongnainaoya mahākhuipaimana, ithumna makapangkhuipaimana. Chieina, in order to maintain this peaceful coexistence, we have to work extra mile. Chingri eina leida khalei hi, hithāda ringvārumsa jiakha, border li kānsāranu, hi shong leisāranu, matheimana. Ithumwui extra mile zatphalungra, ot sāphalungra kajina. Ithumna kasaiga silent sākahaina ithum ngacheehaoda misconstrue masāpaimara. Our neutrality should not be misconstrued as cowardice. Coward na da, khangacheena da makhuimi ngasakngaimana. Chieina, I would like to also request the KISIA to maintain tranquility in this area. We need to work extra mile. And also, along with that, from the Office of Tangkhul Naga Long, we would like to thank the KISIA president and his team for taking all this trouble to bring the mortal remains till this Kamjong headquarter. Ningshihaira, once again, thank you. Journey hi, hili date 13 li pao samphanga. Aja shokda khalei otshot hi. Chili ithum laga region office li tie up sāngaroklaga, ai thāda kupsang haora, samphang haora kajiwui eina positive sālala leisai. 14 thangon hi ina thānlaga ishi Tangkhul mi hangmati Tamenglongli UNC na organize kasā luingaini, vākhavai, vāzangkhavai, zatda leilakha, Noney matāshungna ranglaga ili phone sārāphok kahaina. Ma, da chili DC wui einala, Assam Rifle wui einala, kala ishi yurwui shong einala, phone sārāda, chithāda monitor sālaga, cho, chithāhaiakhava ishi akhashida team organize sākhuilaga, ishiwui fact finding, kala kathālāk leikhala chi spot li tāyanglu da, athumna hili tāya, tālaga, katongali, thāda samphangpai samphanglaga, mai, report la samphangpamhaira. Report samkaphang eina ngasoda ithumna EKCI li request kasā eina aja ithumna ningkachāng, shimkhurna ningkachāng athishurda aja amei Honpamwui, late amei Honpamwui asā hi khuiungmihaira. Longnaona shongza kazat sāhaokida ithumvanava hithāda akha chida ithumna officially longnaona shimkhurli awui lemhaida khalei asā hi mikāsa kaji hithāda idea hi khuikashok kasāna. Chieina hithāda sāda khalei hili saruk khuikahai katongali thāda Tangkhul Naga Long shong eina ningkashi mida lei, ngalāngzat tarākha leisāra. Kala ishiwui Pungba Khullen wui headman, Kamjong headquarter wui thāda kasuirak eina thāda ngalāng eina sākhui aya program semkhuilāk kaji. Thāda chithāda ithumna hithāda tarā sāra kho kajina matham thuthup mayākhami vang, awunga kala hangnaobingli ningshi phongshokda lei. Hāngula arui ina officially yaruili declare sāngaida lei. Ara longnao eina lemhaida khalei amei Honpamwui asā hi ishi ashi shimkhurli misanghaira, awui khanaowa shongza chi ashi shimkhurna zathaoranu kajipa chi hānghaoga, hi declare sākhamina. Kala ana nothāhailaga zatthuikahai apreiva naongarābinglila, kala shimkhur khongnainaobing, ramnaobinglila, athumwui khanang kachot chi Varena ngachonmida, kachot kachāng phungshap khavai Varena ngachonmilākranu kaji ithum seihā kasāna. Kala amei Honpamwui manglā chingri eina ngasāmkhuihaoranu kaji hāngli hina tanghaowa, ningshilāk haira. Ara shimkhurwui shong eina tam kashika khuimiranu. Leikashiya imayurwui Tangkhulnaobing, aja igahara Honpam Chithung, ali yurna, azak katheila zangsālapai, mazangsālapai, kha yurli leishida, aja awui khanaowa asā chishin khangarok hili rāzangda khaleiya naoshinao khararnao san saikorali ringkaphā ningkashi kachungkha mida lei. Kala rimeithuida i address sāngailāk kahaiya iwui Tangkhul longnaobing, i kachungkha masot chikatta, Tangkhul kathānabingli masot chikatlāka, ningshilāka, atam kachida iwui leikashi, khayākashi, i katom chingra, kala ina ringda leilakha eina tangda, Tangkhul kathānabingwui, kala iyurwui kathānabingli i seihā sāmichingra kaji hi iwui khanaowa kala iwui shalam tui kachiphunna. Ngashi ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯣꯟꯄꯝ ꯆꯤꯊꯨꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ EKC ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯩ proof ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯦ proof ꯇꯧꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯟꯄꯝ ꯆꯤꯊꯨꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯨ, ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ confirmation ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩ receive ꯇꯧꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ test ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ, ꯃꯥꯒꯤ test ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ lawꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ cooperation ꯑꯩ respect ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯅꯥꯎꯕꯤꯡ, aja igahara mang maningmanei, Tangkhul ngalei, kala imayurwui vang, chikatlaga zatkahaiya rameinao ina kharei maningmanei, achon ngarā, iwui kathāna kachungkha zatthuihairei, aja shokluifarei, rāluifarei, ithum welcome sāluifarei, zatlui kachungkha zatfarei, kha Tangkhulwui mashun mayorchā ngasakngaimanei, kala imayur mayorchā ngasakngaimanei, kala thangkhamei atamnei, social media la ina hāngngaiye, I khalatta iwuili kashok eina, i hāngngailāk haowa. Ili leikashila leipapamma, ili maleikashila leipapamma. Ishi imayur Tangkhulnao. A khipākhala, aja Honpam hi khipākhala, khamathā sāsālapai, zakkashi sāsālapai, ngathingkhuilaga, theilaga, Varivarali ngacheelaga, khayāshilaga, nawui kakhararnaobingli khayāshilaga, yur chili khayāshilaga, Tangkhul chili khayāshilaga, ithum mathālāk eina kapingaroksa. Imayur. Khayon mangli phen ngarok haiakha, kala mi akhawui mirin chi khikhala, chikatda khalei chi khikhala jihairakha, mamachutla, thaklāk eina social media li phongkhangai, nawui media chi mina yangkhangaida sāhaiakha, yur yorchāra. Tangkhul maishira, i hi hāngngaiya. Chieina, aja Kamjongli leida khaleiya, rāzangda khaleiya, ringanai sāda khaleiya saikora, Vare mazangakha thishotluira. Varivarawui khangachon, kathuka, yurwui kathuka seihā masāakha, imayur maishishonra. Aja i gaharmang maningmana, ayar ngaleili yurwui ot sāzatda khalei, kachungkha leida lei. I gahara thāda mi ngaleili thisangki kaji kachungkha nganingda lei. Athumwui vang seihā sāmida. Aja i gahara hi kachangkhat arukui hi, Honpam Chithungwuina jihairakha, shokrāda khalei athumlila, miwui ngaleili mashimānngasakla, aja longnaobingna ngasanlaga zatda khalei hili cooperation sāngasaksa. Kachikathā iva shenglāk eina hāngra. Ima Tangkhul yur, long kathāna kachungkhana ot sālala, ngkhun tāngarok khangaiwui ningaimang matuingaroka, i hi maningchāngmana. Kathānali khayāshisa, kathānali, kathāna longnaobingna mavākachungli ithum katomsa. Imashinaobing, mayarnao hi nawui raimina. Shanao ithumbing hi Varivarāwui lukhamashan azingli pamda raimibingwui vang, ithum naongarā yurwui vang, ithum thukmeida seihā sāsa kaji hi i khanaowa hāngngaiya. Ningshilāk haira kho. Date khanaowa zimiksho thanghon, ini khaniwui conversation chat thanghonwui eina mikumo akha sāda kapi kapam kharing kharak mazangvāngmana. Chiwui thili ina longnaobingli khangakao tharan, yangphasei majimana. Iwui yur shimān kahai chi phākhuilākra da hānga, raila atamna, khipāna iwui vang sāmingai kido. Kha i gahara hi Tangkhulnaona, iwui yurna kajiwui vang eina, athum mangna hamlaga, pheikok zangkashung eina tangda kazang hi, i kachungkha appreciate sāya. Ningshi haira kho. Rārāda khalei kachungkha shokrarāda lei. Thangmeimeisa, thukmeida Varivarāli seihā sāsa. Honpam Chithungwui preiva ina nathumwui sākhami, aja longnaona, yurnaona, leishida zinghamli hithāda program singkāmida khalei, Varivarāna Tangkhul ngaleili somiranu, kala nathumli Varewui sokhami lukhamashan chi ina mamira sālala, kazingli khaleiya Varivarāna saikorali kala khamahaiya ngasāranu kaji iwui khanaowa, inaongarā mati, kala iwui family, kala iwui shimkhurwui eina hi khanaowa salam kasāna. Ningshi haira. Moderator wui khamayā khuilaga, arui achonna hāngsang kahai chili, i kateokha supplement sāmihaoga. Hojik ichena. Okay. Okay. You can understand Tangkhul. Fine. Shimkhurna awui remain hi a ka a maningmakhala, ana da mazingrang kava ning malummara kaji chili, ishi Tangkhulnao kolongla nganingda kho. Maningsākha, it is not just a betrayal to the family, but it is a betrayal to the whole Tangkhul, to the Naga community jida. Chieina, chi satlāk eina khuisangngai chi, hāngsangngai. khananga. Ithum ningyāng maungmana, ning matunmana. Kha saikora mikumowui kaphaning eina mazatmana. Hithāda Che Guevara kaho Argentine wui Marxist revolutionaries phaolāk kahai akhana hāng hithāda lei. We cannot be sure of having something to live for unless we are willing to die for it. Amei Honpam hithāda ringshap kahaiya mi akhana da kahāngli manguimarara da khuiya. Khamathā ithum ningchānga, khan leilaga ithum kharing chi ningchānga. Kha mi kachungkhana chiwui vang chikat kashap kaji maleimana. Kha chikatmi kahaiya yarkhokha lei kaji hi ithum mayāya. Chiwui vang ung atam hilila revolutionary salute mida lei. Ithum Tangkhulnaobing khokkha masāmana, maleishi theimana da khamatui kachungkha lei. Kha aja mi shirting eina rāda khalei theilaga ringphālāka, ningyāng unglāka. Kachangkhat ithum leishingarokda lei, ithum khokkha sāda lei kajiwui otsak hina chitheihaira kaji i hāngngaiya. Shimkhurbingli latluida hāngngaiya. Aja hili rāzangda khalei kaji hi Tangkhulwui apex body, Tangkhul Naga Longna thānlaga apex body mang maningla, leida khalei longnao tāshungda, grassroot level, village level tāshungda, zingsholi leida khalei zingsho longphangna thānlaga, hiwui azingli leida khalei alongphangwui azingli leida khalei katonga, zingsho katamnao longna thānlaga, hili leida khalei Raichan katamnao long, kala Kamjong katamnao long zang, kala hi ringanaibingwui kathāna katonga zanglaga, shimkhurwui kakhanang hili phungrumda lei ko, shimkhurna ningshi kajili ithum katongkhalila phaningungmilu, kala nawui vang, shimkhurwui vang, longnaowuibingla nganingmida lei ko kajiwui ningkhalum chi leimilu kaji hi kathāna akha sāda, kala TKS wui president akha sāda i hi hāngsangngaiya. Ithum ngachang sanghaora, hithāda arui khangachang laali KKL number 38 hi sāngarumra, chiwui thili khangachang seihā hi ithumwui khayāshi khangayiya UPC Kamjongwui pastor na sāmilaga hithāda ngachangra. Saikorana nganingkalaga KKL number 38 hi sāngarumsa. Ithumna kazip khavai kong, mahāngkharar kongna. Miknala mayanglengmana. Miknala mayanglengmana. Varivarāwui kong chi. Varivarāwui kong chi. Ithum kazipra kongli, tekhamatei, tekhamatei kongli, kazingramwui rongli ngasoda, kongpam chili kazipra. Nimshimri kahai tui shāda. Nimshimri kahai tui shāda. Khamathān ning aphaora. Khamathān ning aphaora. Ithum kazipra kongli, tekhamatei, tekhamatei kongli, kazingramwui rongli ngasoda, kongpam chili kazipra. Seihā sākhavai sāsa. Seihā sāsa. 2 Timothy 4 wui 7 hithāda hānga. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Kasā Akhava Varivara, ithumwui leikashiya late Amei Honpam Chithung, Proho ana okathuili atam kashakha raothuilaga, nana chipam khamiwui lungli ana atam kashakha otram ngathalaga, awui ot sāki kaji, awui shongza ngakhuiki kaji, awui rai sāki kaji, phasāwui manglāwui saikora mayar shoklāk eina kupsangmi kahai chiwui vang, awui mirinwui vang ithum saikorana ningshida leiya. Kasā Akhava Varivara, ana nawui vang kala yurwui vang malung pingpanglāk eina otram ngathalaga, hithāda nali awui mirin mikasang eina tangda, awui khaksui khangachang eina tangda, mashanunglākla mirin khamiwui vang nawui ming tekmateimeiranu. Kasā Akhava Varivara, hina ngasoda khanangda khaleiya, chara tāda khaleiya, wuklung thengda khaleiya, preiva naongarā, shimkhur mibing, ramnaobing saikoralila Ishāvā Varivarawui ningkhalum chi haingasakmilu. Okathuiwui lungli atam kashika ngapak sāilala, ithum thangkha kazingramli samphangra kajiwui ringkaphā khamathān chi shimkhurnala samphanglākranu. Ishāvā Varivara, hikathā maningkachāng otshot hi rākhara atamlila mashoklākaranu. Kha Varivara nana theichinava mashun Varivarana. Mikumowui mashunna phainai masāmimana. Kachāmabingwui mashunna mashimān ngasakmana. Kha mashun chili Proho nana khayāshida kachāmabing ithumbinglila nawui mashun chi khuirāmiya. Hithāda sāda ithumwui seihā kasāva khiwui maramwui vang eina kathāda hithāda rāshokhao kajiwui mashun chila ithum ningchānga. Prohona mayāmikha ithumwui mashun chi mashimān ngasakmilu. Ithumwui mashun chi khamasaili masina phankazat thāda, mangkazatta miyur thāda maleingasaklaga ithum mashun lei kaji chi Prohona khuirāmilu kaji hila ithum chivangla seihā sāngai. Ishāvā Varivara, hili kazipda khalei ithum saikorana ning makatun kachungkhala leisāra. Kha thāsāilala Prohona phāmeira kaji chi ithum mayāshap khavai nana ithumbinglila matuimilu. Khi shokra, khi rāra matheimana, shokki kaji rāki kaji leisālala thangmeilāk eina ngasung khavai nawui thangmet awor chi mi kachivali ngarinmilu kajila seihā kasāna. Ithum program hi chingri eina Prohona kupsang ngasakhaokida ithum hili pamhaoki kajibingla, kala ram ichāwui shimli hanungki kajibing vangla Prohona kazuimida ithumwui shongza mahaimeiranu. Shongfa lamtangli maningkachāng otshot mashoklākaranu. Kha Ishāvā Varivarana kazui ungmida chingri eina ichā pamli thanungmilu kala nawui leikashi chi ithum saikorali ngarummichinglu da ithum saikorawui vang eina ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, kazipkha yarui saikorali laluida ningshihaira ko. Ithum hithāda kakhanang kachot atamlila, ringkaphā ringkashilila ithum hithāda khokkha yangkasālaga zatvāsa kaji hāngngaiya. Ara longnaobing, shimkhurbing.